I a quarta loro s'han lo recensia Fulané, policia esquadra na infeto a rua Pagaona, letra Naran Mombot Kairala, Sanana Guzmau, i a area Bairro dos Grilos, nebe mac marca Husema desconhecido i a moru lolon sira. Mas que Narambalo a Pagaona, Husi membro Pendel, mai be comandante operacional nacional superintendente Sefi Pedro Belo Hateten, Pendel se buca tuir suspeito sira, nebe macaquerec líder Kairala, Sanana Guzmau ni a Narane, rodi bela submete ba processo investigação. Também tem que ter a lei 33 lá o dalam para em hoto nebe maka tem que al foi residade ali liu sir nebe maka quer que lhe foi anser ne bai hadi lolon sir ne ne so em nebe maka lá a responsabilidade maka bele a cara al foi ria si ya si dadi liu hadi di lolon sir ne tambah ne maka usi parte comando PNTL se buka tire la autor sir nebe maka ne sang costa to al foi e non è mos ia mos ia comando geral ha molto co sira us saneamento para de alo limpeza para to mos li po anser nel laus li telefone be maka kere ke o se silencio ve sanana in nara mai be ba se chelu ne be maka kere ke mos se apaga a oni bele ko quando ko ita quando to mani ita tene de te ke halo proceso tambe ta tene kata kuati dan kan ne alfo cidade ne leia tem ke ita aplicatur lei ne be ma ia. Pedro Belo acrescenta tuir plano atividade limpeza Zeralba Letra Sirané. Se realiza e aloron sexta-feira semana né, nebe mak se envolve serviço saneamento município Dili. Alene Naran Kairala Sanana Guzmau. La osde ta kerkia moru lolon sirai área posto administrativo na infeto. Mai ben Naran líder Kairala Sanana Guzmau. Quase ha kerek barak ia capital Dili. Napoleon Xavier, Juvial da Costa, GMN.